An ath rud a rinn sinn, 's e 's gun deach sinn gun bhlàr Chùil Lodair. Tha blàr Chùil Lodair suidhichte corra mìltean gun ear bhon Inbhir Nis. Agus ann an dòigh chan eil mòran ri fhaicinn, 's e blàr fhalamh a th' ann. Tha brataichean ann a bhios a' sealltainn dhut far an robh na feachdan. Tha clachan-cuimhne ann cuideachd a bhios a' sealltainn dhut càit an deach na mairbh an tìodhlacadh. Agus, ach a bharrachd air sin, tha cuid as motha a tha ri fhaicinn, 's ann nad inntinn a tha iad. Bidh thu a' smaoineachadh air a thachair an sin, bidh thu a' smaoineachadh air a' bhuaidh, air an dìleab a thig a bhachall air eachdraidh na h-Alba agus air mar chùisean an là an-diugh. Tha thu a' smaoineachadh gu bheil àireamh-shluaigh nan Gàidheal cho gann an là an-diugh, agus 's ann air sgàth na thachair an sin, chan eil ach, chan eil fhios agam, 60,000 Gàidheal ann an là an-diugh, agus cò mheud a bhiodh ann nan deach a bhachall ann an dòigh eile. Co-dhiù, 's e àite ann airson a bhith a' smaoineachadh air eachdraidh do shinnsirean agus mar a tha rudan an là an-diugh.